барып ары қай бармаңдар, ары қай. Айтшақ, бағдан чапанын алып қой, мен жақта. Мен арзан тұрай жаржағыз еңіз екен алар. Жақынақ сенден тапты. Ә, міне. Ой, міне алып ұрды міне. Бірден өл болды, ә? Бірден өл. Алтын медал аптықасында алып ұрды, ә? Біріншіне де. Екінші майдан. Мен сәйт бейім ұстарайын. Е, сәйтте. Ал, баштағылы. Сәйтім, мен, ә? Баштағылы! Белден қармаң, ә? Қармаштыңар бі? Қармаштың аптықа. Қармаштық. Медал қармаштың ба? Қармадық. Ә, емей, көне бер, көн. Че? Шай зе отуңен халық. Чатпай сенді. Ә, артында бұлай түді. Жардан ба сөз суғана бірем, туысқаның ба? Әй, жарайды біре. Қанша, бірде, бір болды. Аптықасым туысқаны қайсы? Ешкім жоқ. Ана кімнің шығы алды медал? Медал алдық, ешкім жоқ. Ә, онда болды. Бірде, бір болды әзір, ә? Көтеріп чап. Ал енді үшінші майдан басталды, ә? Жалпы бес майдан, ә? Чап, чап, медал көтер. Ана, жауырын тимесе, семесе? Жотош тисе. Ит чығырыш. Ә, тұрғыза сала, сәйпен. Чығырыш. Ә, қайта. Жеті тас жоқ көк шөп. Әй, қылмайтын болса секірші дейді. Ал, ә? Астығасын. Әй, бұлай тұрай. Е, сен өзіңмен өзің бірдеме алысқа тас атып тұрып, соған қараны сәйпен болған екеуі екі шақтан, ә? Тас таласындар ар жылы, таспан емене. Бөтіл көбі. Чап, чап құла, ә? Таптақ тұрбайсы. Қызын қаттанышы керек. Мәне. Бастарын тас құлма. Тас жоқ, тас жоқ. Ой, жауырын тегізбей жатыр, біне, жауырын тегізбей жатыр, ә, қайта, ә? Боқ басып кетті. Ә, тоқта, тоқта. Чап-чап. Көтер-көтер дейді. Ой, екеуді мақты екен дейді міне. Не болды? Қоймайтта, қоймайтта, қай жерің орды? Қалған жер бар. Күйік баған жер ма? Ә, болды, біраз, біраз, әнді отыр, демал болды. Сен қамайды болды. Қанады, қанады. Жараңды неғып өтті болсын, жараң бар деп айтсаң ойма. Ол жарасы бар екен. Ә, жоқ отыр жерде бір. Қалама отыр. Ә, мұттан кернен еді. Бәлде көспендер болды, ана жарасы. Жарасы бар екен аяғында. Атқасы бар, іште көрген жоқ па? Ә, іште кімайды, кішкентай ана жараң аузы. Батыр жігіт деген немене. Отыр жерде отыр, ә, арбет жүрме. Ә, шөппен бар ғой, сүрт сүрт бет шөппен. Ә, мәлі дейді. Ә, шапанды алып кел, шапанды. Екеуін тенде тең болыңдар енді. Ана чөппен сүртіп еді чөппен. Ой, ма тойып алған екенсің сен, ә? Көп жоқ қойдың ба? Ә? Тойып алыпты. Киім 40 кірсілдің шешесі боқтай дейді. Ә, киімдерің бұлған кетті ғой, мамаларың ұрсау мен еді, шешелерің, апаларың? Ұрсмайды. Ал шы дойымды алып кел, түшпез. Топқа түсіңіз ба? Аға, тоқтай кетеді. Ой, құм жоқ қой. Аға, құлақ дедім, аға, бауыз еді. Ә, енді күрешпейліңдер болды енді, ә? Ауыр жатыма, ауырмал ма? Сен саған шай келдің қой сен жаңа. Ой, енді қырғыздардың жігіттері ұшында кенедей жарақатыңызға шыдамаса ұят қой. Мәне, кенедей жарақатыңызға шыдамаса қырғыздың жігіт бола ма дейді. Молодец. Бүгін қандай көңілді күн болды ма? Көңілді.